Halo, apa khabar semua? Bersama dengan Sifu Steve lagi. Hari ini di channel Trading Live. And hari ini saya ingin berkongsi berkaitan dengan dua cara mudah untuk membaca dan mengenal pasti price rejection. Adakah price sedang ditolak dari kawasan tersebut? Adakah price sedang dihalang untuk ke satu price range yang lebih tinggi atau lebih rendah disebabkan satu zon yang tertentu? Macam mana kita tahu zon itu boleh memegang dan menghalang harga untuk hold the price? So dari price rejection kita tahu sama ada kawasan itu sedang menjadi satu halangan atau tidak. Dan hari ini saya ingin berkongsi dua cara mudah untuk mengenal pasti price rejection tersebut secara terperinci, dan itu akan memberi kita lebih banyak keyakinan untuk mengikuti strategi trading kita dan juga mengikuti high time frame punya order flow. So yang pertama adalah candle close. Saya selalu guna time frame yang lebih tinggi sedikit untuk kenal pasti sama ada price sedang reject kawasan yang saya sedang pantau atau tidak. Yang paling rendah sekali ialah H1, tetapi saya gemar guna H4 dan daily lah. Tiga time frame ini akan bantu saya untuk kenal pasti sama ada kita masih inline dengan order flow atau tidak. Adakah price masih inline dengan order flow? Adakah saya ada peluang untuk mengambil kesempatan day trade untuk hari ini, intraday? Jika London ada rejection yang saya ingin tengok, bentuk dia adalah rejection yang mengikut kesukaan saya akan ada peluang untuk ambil kesempatan pada New York session malam nanti. So candle close. Apa maksud saya candle close? Di Euro USD ini, price action semalam. Dan nampak sini H4 punya candle close. Candle H4 ini pada pukul 1 petang, iaitu just before London session open bermula, ada satu masa price itu rally sampai H4 balance price range. Ini adalah H4 punya balance price range. So itu adalah pantauan saya sebab kita dah dapat rejection dari daily fair value gap turun ke bawah. Sekarang saya ingin tahu sama ada kita akan continue bearish atau price ingin buat kenaikan untuk jangka masa yang lebih panjang. So dari reaksi ini, disebabkan candle H4 ini, saya yakin saya boleh continue sell untuk Euro USD hari ini, semalam malam. And kalau saya pecahkan H4 ini kepada H1, okay, candle yang pertama ini pada pukul 2 akan menampakkan seolah-olah price action sedang bullish. Okay, akan nampak seolah-olah price action sedang bullish. Pada pukul 2 sampai pukul 2.59 sebelum candle pukul 3 bermula, kita tak ada conviction langsung yang mengatakan bahawa price akan continue bearish sebab candle dia body besar, panjang dan travel break new highs kan. Sini recent highs, ini recent swing high, H1 dia break. So pada permulaannya ini nampak macam bullish. Nampak kan Euro ingin rally lagi. Tetapi itu pada H1. So kalau kita pantau H4, ingat tadi bila saya balik kepada H4, dia punya rejection candle long wick dan close bearish. So pada H1 bila saya pecahkan dia, ada one candle here, one here, one here dan one here. So kita dapat 4 jam punya candlestick yang dipecahkan dalam 1 jam. So candle yang terakhir pukul 4 close di bawah sini. Itu sebab H4 dia nampak sebegitu. So selalu tanya diri anda, bila kamu tengok H1, H4 daily, jangan disebabkan H1 sedang bullish itu akan membatalkan trade idea anda ataupun membatalkan order flow anda sebagai bearish di situasi ini. Just because H1 pada 1 jam, pada pukul 2 dia naik macam sebegitu kuat, kamu dah putus asa kata, saya akan tukar gear. Jangan macam tu. Itu adalah salah. Sebaliknya kita patut pantau H4 dan monitor bila London session sedang bergerak ke hadapan 2, 3, 4, 5 dah make new lows. Sekarang kita tak bullish lagi.
Not at all. Kita tak akan bearish lagi, bullish euro lagi. So, macam mana candle close sangat memberikan, dia memberi pandangan yang sangat bagus, sangat jelas. Ini H4 pada euro. So, let's see candle close pada daily. Alright, di sini kita dapat price action Jumaat. Satu hari punya price action. Yes, dia masih bullish candle, tetapi nampak tak dia reject dari mana? Dia reject dari daily fair value gap. So, saya boleh assume yang Asia London dia naik ke atas and then menjelang 78 dia start turun ke bawah. Likely because of maybe news lah. So, kalau saya pecahkan tu 1 hour, kalau kita tengok di sini, ini Jumaat, tengah hari, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sampai petang 6, price sedang rally steady ke atas. And then menjelang London session, New York session 7, 8, okay. Officially 7 hingga 8 bermula New York session lah. Dia dah start untuk reject. Nampak H1 punya candle di sini. Up and close di bawah daily fair value gap. So, kotak merah ini ialah daily fair value gap. So, dia naik again and turun close di bawah. So, ini adalah petanda yang sangat jelas di mana kita tak boleh bullish euro lagi. Kalau kamu tak confident, kamu boleh biar Jumaat lepaskan Jumaat. Jangan trade. Tunggu Isnin, kamu akan nampak candle daily yang sebegitu. Kamu akan nampak candle daily macam ini. So, Isnin datang, kamu lebih confident untuk sell the market because bullish sign dah dapat. So, even dekat H4, kita tak nampak banyak rejection candle yang seperti kita nampak di sini. Right? Tetapi di H1, kita boleh saksikan ada rejection. Kita sudah fail untuk masuk ke dalam daily fair value gap lagi. So, kita artinya akan continue ke bawah. So, itu candle close. Cara untuk membaca price action. Cara kedua adalah breakaway gap. Now, kita tahu apa itu fair value gap. Kita tahu apa fair value gap. Sudah diterangkan banyak kali kan. Dan breakaway gap ini, dia adalah fair value gap juga. Tetapi, ia adalah fair value gap yang tidak ada retest. Fair value gap yang virgin, fresh, segar, whatever lah you panggil dia kan. So, dia fair value gap yang dibiarkan kosong. Price tidak masuk ke dalam kawasan tersebut. Contoh, H4 ini kita nampak sini ada satu breakaway gap. Nampak? Kita ada fair value gap, yes, tetapi price tidak anjak balik ke dalam dan turun. Itu tidak berlaku. So, apa maksud ni? Ini bererti price sedang nak reject dari kawasan ini dengan cukup kuat. Kalau kita bearish dollar dan kita nampak ada bearish fair value gap ataupun SIBI, sell side imbalance, buy side inefficiency, yang tidak ada apa-apa price action yang masuk ke dalam kotak tersebut, kawasan tersebut, zone tersebut, itu bermakna price Euro USD, sentiment dia ataupun algo dia sedang repricing lower dan dia tidak akan kembali. Sangat bullish. Kita ada dua di sini. Sangat bearish. Sangat bearish. Kalau sangat bullish, dia terbalik. Ada breakaway gap pada bullish side. Contoh, bila price action di sini, kita ada fair value gap di sini. But ini ada visit, okay? Ini ada visit. So, kalau candle ini tidak masuk ke dalam level ini, itu adalah breakaway gap. Itu melambangkan price action sangat bullish. Sangat berat ke bahagian atas. So, ini ada retest. So, ini bukan breakaway gap. Ini adalah fair value gap yang kena tap and then after that reject dari fair value gap tersebut. Tetapi ini, pada contoh ini, tidak ada price action yang masuk ke dalam kotak biru tersebut. So, itu adalah breakaway gap yang sangat jelas. Itu bermaksud price sangat berat dan sangat bearish. Kalau kita pergi lower time frame, kita pun boleh cari breakaway gap. Let's say, di sini, on Jumaat lepas, okay, kita tak ada breakaway gap. Tetapi kita ada fair value gap. Okay, rejection dari fair value gap, fair. Kan? Kita faham kenapa price reject dari fair value gap. It's okay. Sini pun ada fair value gap. Okay, dia reject dari fair value gap, dia turun. Okay, itu memang kerja dia. Sebaliknya, di sini, iaitu semalam, Isnin, kita nampak ada 15 minit punya breakaway gap yang tak kena fill. Kita nampak sini ada satu lagi breakaway gap 15 minit.
So as you jadi satu speculator of price, kalau kamu nampak breakaway gap 5 minit atau 15 minit, ini adalah petanda di mana kamu harus mula sell di sini. Kamu tak boleh tunggu lagi untuk retracement. That's how you read rejection dari kotak merah ini, iaitu H4 punya balance price range. Dia sedang reject dari balance price range dan price dah mula menjadi sangat berat. Kamu tak akan nampak retracement untuk kamu enter sini atau sini then go down. Tak ada. So, breakaway gap. Breakaway gap kalau wujud, kamu harus lebih berani untuk sell di bahagian breaker ataupun mitigation block. Itu adalah cara dia. Contoh, kita sini ada breaker block kan. Down, higher high, low, high, sweep liquidity, break lower. And ini jadi breaker block. And ini revisit untuk turun, itu adalah breaker block. Tetapi, kita harus mula masuk sebelum breaker block even membentuk. Kita mesti masuk sebelum breaker block membentuk. Because kita ada breakaway gap. Ada dua, kita mesti on the spot masuk lah. And price travel away, do not expect apa-apa retracement. Sebab kita ada breakaway gap yang cukup kuat, price tak ada kemampuan untuk retrace ke atas. Dan itu menunjukkan dengan breakaway gap yang lower time frame, kita tahu H4 balance price range itu sedang membuat kerja dia untuk menghalang harga untuk ke atas. Okay? So itu adalah dua cara yang sangat simple. Macam mana candle close, dari mana candle close, reaksi candle close, dan juga formasi breakaway gap yang tak ada price action, tak ada retest. Itu menunjukkan rejection sedang berlaku. Ataupun kalau kamu nak panggil dia expansion sedang berlaku dengan kuat, itu pun sama. Alright, reject from a price range ataupun ada price continuation yang cukup kuat. It's more or less the same idea lah. So, itu sahaja untuk hari ini. Saya berkongsi macam mana membaca price rejection dengan dua cara. Dan kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Thank you dan terima kasih.